สวัสดีครับ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve 50 pawˆ, teˇ pawˆ naˉ ne 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ ca ha lehˬ la ve yoˬ. Bon pawehˇ ca heuˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ lo bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ bon maˍ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui CCT สัมพันธ์ ve kanˉ mawˇ paˍ bon maˍ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ e ve pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve kanˉ mawˇ paˍ hoˉ hpehꞈ ve Shaˍ Biˇ liꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ k'o, yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le bon maˍ chehˇ a ve pa taw, bon maˍ ve teˇ k'o hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htawˇ, awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a htaˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi a le. Maˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi a ve hk'e le g'a maˍ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ piˇ laˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh kanˉ te laˬ taˉ ve ngaˬ hui kanˉ mawˇ paˍ maˇ k'oˆ, pa htaˇ maˇ k'oˆ, hpu aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ yawˇ ya ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpaˆ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ ta te laˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a ma lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te laˬ ve chi hk'awꞈ lehˬ, 50 pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, Htaiˇ liˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve tiˉ dawˇ chehˇ law le. 50 tiˉ maˇ chehˇ-oˬ le, shaˍ lonˉ le. 53 hk'awꞈ k'ai-oˬ ve hehˉ. K'o k'o, Htaiˇ liˇ ve bon pawehˇ 50 pawˆ teˇ pawˆ ve hk'aw pawehˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a sho-eˬ htaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, teˇ hk'aˆ shiˍ chaw teˇ paˉ laˇ awˬ yuˬ tiˉ ve cawˬ ve, hpa teˇ hk'aˆ shiˍ htehˇ a leh tiˉ ve cawˬ ve, yaꞈ nyi k'o, yaꞈ nyi hk'e ziˆ le chi g'awˬ taˇ g'awˬ yaꞈ ve te tiˉ ve cawˬ ve hk'e le, teˇ hk'aˆ shiˍ teˇ hpaˍ tiˉ veuꞈ a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'aˆ shiˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ tiˉ ve chi awˬ hawˉ awˬ na leh awˬ hpeꞈ maˇ cawˇ a laˇ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hpiˆ k'ai ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ e ve yoˬ. Maˇ k'aꞈ maˇ nyi sha ve hk'e le shu g'uiˬ guiˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve. Ca taw ngaˬ hui ve teˇ hk'aˆ shiˍ htaꞈ tiˉ ve teˇ yanˇ naˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ ve teˇ hk'aw htaꞈ g'a tiˉ tuˬ ve le. Lehˬ, awˬ na leh leh ve tiˉ kaꞈ tiˉ, awˬ hawˉ ve teˇ maˬ tiˉ kaꞈ tiˉ, a shu yawˇ awˬ hpeꞈ yawˇ hk'a caweh tiˉ htaˇ, awˬ na awˬ ve leh awˬ hawˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'aˆ shiˍ a shu yawˇ hpeꞈ yawˇ chehˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ chehˇ, teh cawˇ ve teh kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui maˇ teh leh, awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca leh ca yaꞈ e k'o, maˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ teh taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ ca cawˇ ve htaꞈ maˇ ca k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh le, na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ, 17 hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ leh awˬ hawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ ca mehˍ liꞈ henˇ mehˍ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ ca chi liꞈ henˇ tcuh ve kaꞈ maˇ henˇ leh maˇ ca leh, yehˬ k'a awˉ lawˉ ca k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e taˇ tuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ heuˆ a leh awˬ miˇ ma heuˆ a leh cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ ve chaw, hk'a dehꞈ ca k'ai maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaꞈ teꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tiˉ k'o teh a le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ maˬ cawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ chehˇ tuˬ ve yehˬ htaꞈ awˉ lawˉ te cawˇ a ve kaꞈ, yehˬ awˉ lawˉ maˇ te te maˇ ca ca te leh, yehˬ ngaˬ chehˇ leh, mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ dao ciˇ k'o, nawˬ kaˇ hpfuhˇ ceh te leh awˬ yanˇ peu eˬ ve nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, กีฬา liꞈ guiˇ ve chi nyi ma pfuhˇ jaˇ law. Liꞈ guiˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htawˇ, liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve hk'a peu eˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo training tehꞈ k'oˆ ve, jawˬ ve shawˉ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ ce tuˬ awˬ pon g'a fanˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, liꞈ guiˉ ve a ceh tiˉ te chehˇ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ guiˉ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve, awˉ lawˉ peu teh cawˇ ve htaꞈ cawˇ-e htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve hk'a peu-eˬ chi cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ pui hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 te leh 34 hk'a gaˬ nyi k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ve a, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve miˬ tcuhˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw miˬ tcuhˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aw k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw kaˬ lo cawˬ ve le k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ chaw cawˬ ve yoˬ, oˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o taˇ na k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ le k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ a laˇ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve Hpui k'ai liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ awˬ ve yehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 33 a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve liꞈ meh htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ leh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ leh 12 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve liꞈ leh chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ feu k'ai ve liꞈ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ hkui awˬ cheh lehˬ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ ti teˇ kaˬ kaˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ ve maˇ loˍ. A shu htaꞈ g'a ca tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chi teˇ hkui k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve chaw maꞈ hpehꞈ ve pa taw dawˇ haˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 18 hk'awꞈ leh 35 hk'awꞈ hk'aw ve, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ te la k'oˆ leh, kuˬ laˇ leh mehˇ g'a hkaˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ meh hteꞈ leh kuˬ laˇ ve nyiˉ yuˬ leh tcuh laˇ ve pa taw, kawˆ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ hpaw chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve, maꞈ yaˇ g'a te ve a dawˇ haˍ ve pa taw, htaiˇ miˬ lo ca loꞈ la ve hk'aˬ ma ma ca gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ le. K'oˆ gaˇ ve a, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, chaw ma mvuhˇmiˬ k'o yawˇ teˇ ceuˬ, htaiˇ miˬ k'o teˇ ceuˬ, leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ ceuˬ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo a shu yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve a, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve a yawˇ hui dawˇ haˍ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ te leh k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi heh maˇ te, caˬ lawˬ maˇ cawˬ, shaw hpoˆ taˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh kaꞈ meuꞈ suh kaˆ suh ve maˇ cawˬ. Veuꞈ ve k'aˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ ve htaꞈ nyi. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ laˇ maˇ te, hkeh maˇ g'awˬ, hpa maˇ chiˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui daꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈ monˍ kaꞈ yawˇ hk'e le maˇ g'a veuꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˆ maˇ k'oˆ, tsuhˇ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, hpaˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca, G'uiˬsha htaꞈ g'a k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ ca ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ chi maˇ ponˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'aˬ te g'aˬ shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la maˇ la leh g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ ca k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ chiˉ kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, mawˉ saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh lo yawˇ gu taˉ-oˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hkehˇ la. G'aˬ te g'aˬ jaˇ la ve, hpu kaꞈ peuˬ-oˬ, mawˇ geh g'a k'ai maˇ gaˬ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'aˇ va le. Yawˇ awˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve, yawˇ ve hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve, chaw yaˇ puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve naˬ kuiˬ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve, yawˇ cawˬ ve hpu shi yaꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve naˬ kuiˬ gu na-e tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ jaw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ ceh g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ ve naˬ ve chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, chaw moˍ lonˉ k'ai chehˇ ve awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ g'a htawˇ tuˬ yawˇ beuˆ loꞈ-e leh ca htawˇ-a ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ faiˉ faˉ chawˇ a laˇ ve hk'e yoˬ venˇ ehˍ awˬ to hk'aw lo loꞈ la ve chi, yawˇ ve awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve chehˇ sheˍ ve yoˬ, dehˬ sheˍ ve yoˬ, a naˍ kaꞈ na-e ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha maˇ ca cuˇ ve k'o, ngaˬ hui ve g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ k'oˆ ve chaw ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka nehˉ 5 leh 6 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ g'aˇ maˇ va leh awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ca g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, goˇ choˆ jaˇ ve shehˇ de lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ bui hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la ve k'oˆ ve chaw teˇ maˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 11 leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chi awˬ shinˉ htaꞈ yuˬ leh, hpu htiˆ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa ve yehˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai leh pyawˬ caˇ toˇ ve, awˬ yanˇ maw la htaˇ yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ peuˬ. Naˬ beuꞈ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le, hpu peu-eˬ ve awˬ yanˇ htaˇ meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ maˇ cawˬ, meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la htaˇ chaw teˇ g'aˇ geh yawˇ g'aˇ ca peu-eˬ ve, vaꞈ hu paˍ geh vaꞈ caˍ piˇ ve nawˇ aꞈ ceh kaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, yawˇ ca g'aˇ va ve, yawˇ g'aˇ va ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve hpu shi mehˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, naˬ beuꞈ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le ve meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ a laˇ htaˇ, hk'awꞈ ca g'aˇ va-e le k'o, chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va-e ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve chaw, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, uiˍ la mvuh la maˇ g'a, daꞈ la maˇ g'a leh awˬ bon cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉluꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ yawˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ ve mui hk'awˇ mui a ve htawˇ, nyi ma maˇ dawˇ sha maˇ gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ aˉ hteꞈ juˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo luˬ k'ai shehˆ k'ai taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Uiˍ la chehˇ laˇ, awˬ bon g'a chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh ce k'ai chehˇ laˇ, yawˇ k'ai chehˇ laˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ naˆ yaˇ, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ, Laˇ huˍ shi yaˇ htaꞈ, Laˇ huˍ sheh lehˉ yaˇ htaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'aˇ va chehˇ le, aˬ htoꞈ ma cuˇ chehˇ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kawˍ ve hk'aw a shu yawˇ hk'aw tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te chehˇ ve laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ k'o, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ k'ai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve, cawˇ hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ k'ai ve teˇ hpaˍ geh lo meh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ a ve heˆ laˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca leh ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ k'o, chi hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ taˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hpu shi g'a tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve laˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ deˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh kanˉ te chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ to cawˬ ve UAE, Dubai teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ te ve, awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo chehˇ k'o, g'a caˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, uiˍ la hk'aˇ maˇ cawˬ, yehˬ g'a chehˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, laˇ yaˇ liꞈ henˇ g'a g'a henˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ pa leh teˇ kaˬ k'ai ve, cawˇ a ve yoˬ. K'ai cawˇ a ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e naˉ, teˇ hk'aˆ maˇ pa k'o, chaw uiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hk'aˆ ceh tiˉ chehˇ k'o, uiˍ la maˇ g'a k'o, teˇ kaˬ k'awꞈ paˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ teˇ peˆ aꞈ, shaˍ ma tiˉ ti leh maˇ hpehꞈ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve pa ti aꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw yawˇ aꞈ hawˍ ve, teˇ cehˬ cehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ cawˬ teh yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ g'a sheˍ k'o, awˬ bon gaˬ kuiˬ, awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve. Chi pa taw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh ca-e ve, awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ cawehˇ leh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ le, suh gaˇ ve laˇ, k'awˇ pa ve k'oˆ ve le. Chi teˇ k'awˇ, chi teˇ k'awˇ, chi teˇ haˉ k'oˍ, chi teˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ a htaˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, chi aꞈ kehˉ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ lo yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo shaˍ bawˆ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw yawˇ ve a shaꞈ g'a shawehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ cawˬ kaˬ lo hpehꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi aꞈ kehˉ uiˍ gaˇ ve pa taw, yehˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ maˇ k'oˆ, te mi maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ aꞈ yuˬ leh oˇ teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ-e leh kanˉ maˇ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ sho peu-eˬ ve kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui g'aˇ va ve awˬ ti hpiˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ, hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ kaꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha maˇ ca leh ngaˬ hui hpu shi ca ve leh paw sha tuˬ tiˉ ngaˬ hui ca k'ai k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh maˇ ca ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw hk'a suh keu taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ paˇ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpiˍ k'ai tuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leh, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ cawˬ a sheˍ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo yawˇ g'a hpaw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 500 600 g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yawˇ chi awˬ le Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ Ziˉkaˍlaˆ k'oˆ ve venˇ teˇ maˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh a ve yoˬ. Teˇ pawˆ maꞈ ca bawˆ-e te leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ tehꞈ g'a shiˍ leh Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ ngaˇ g'aˇ cawˬ Daˍviˆ htaꞈ maˇ laˬ tcuh, k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve pa taw, Daˍviˆ lehˬ yawˇ chehˇ kuiˬ Ziˉkaˍlaˆ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw lehˬ Ziˉkaˍlaˆ venˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ leh miˇ yaˇ hpu shi mawˇ jeˬ ceh hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Daˍviˆ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ a ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ a te ve, Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma te le, maˇ vaˇ daꞈ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ k'awehˉ htaꞈ yuˬ veu laˇ tcuh leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na nyi ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'a k'awꞈ g'aꞈ yuˬ teꞈ sheˍ ve laˇ caˇ paˍ hk'a suh ngaˬ g'a hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ yawˇ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'ai, nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ a shiˍ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ k'awꞈ bawˆ g'a taˍ ve, miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Aˍmaˍlehˆ chaw maꞈ bawˆ leh yuˬ k'awꞈ la taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ chaw, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a kaꞈ, yawˇ maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ leh maꞈ kanˉ chi ve yawˇ te puiˉ-a ve kaꞈ, yawˇ te cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yawˇ maˇ te, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve hk'e yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ ve maˇ g'aˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ ve, nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ ve 20 ka naˆ 1 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw, Eˇdonˍ chaw chi pawˇ daꞈ e leh, Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ca hoˆ bawˆ la ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, tawˍ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve leh, maꞈ chi lehˬ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo laˬ k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui awˬ bawˆ daꞈ k'awꞈ yaꞈ daꞈ leh suh ve awˬ hk'aw lo lehˬ, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ maꞈ maˇ g'a bawˆ kaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve chaw hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve pa taw, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve, G'uiˬsha ve chaw-oˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn nawˬ shiˍ-a ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ jeˬ chaꞈ maˇ jaˇ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ jeˬ shawˍ yuˬ-a k'oˆ laˇ ve, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇshehˇ nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yehˬ hk'aw lo shaˍlonˍ chu keu ve jeˬ meuꞈ hk'u ceh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve hk'aw kaꞈ shaˍlonˍ chu maˇ cawˬ. Awˬ paˇ awˬ keu haˆ ngaˬ hpoˆ k'oˆ leh, awˬ paˇ awˬ keu shaˍlonˍ chu keu ve jeˬ meuꞈ hk'u hk'a biˇ ngaˬ hpoˆ peuˬ htaˇ, yehˬ miˉ dawˇ hoˆ-a leh nawˬ ve shaˍlonˍ chu kawˇ yuˬ leh ngeuˍ keu k'oˆ htaˇ maˇ cawˬ cawˬ ve ngeuˍ tawˆ piˇ-a htaˇ, shawˍ hehˍ ce la ve, hk'a teh ve kawˉ hk'a peu-eˬ biˇ peuˬ htaˇ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ laˇ k'o maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ-a htaˇ chaw yaꞈ la ve, shaˍlonˍ chu chi awˬ jehˇ ve, chi ve htaꞈ hawˉ leh jeˬ shaˍ-ehˍ awˬ leuˉ k'o nawˬ hui awˬ pon, awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon a laˇ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ve yehˬ shehˍ ma g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, jeˬ cha vaˇ cha ve pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ kuiˬ hk'aw ca ve le. G'uiˬsha ve chaw geh ca ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui USA, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve dollar hpu kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, aˉ lawꞈ lawꞈ ve hpu awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ taˍ ve yoˬ le. In God we trust tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi awˬ dollar ve hpu hk'oˆ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hpu hk'a peu-eˬ hk'aw ca nyi G'uiˬsha ve awˬ meh ca maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ a ve pa taw, mvuhˇmiˬ kawˍ ve awˬ hk'awꞈ maˇ maw sheˍ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ maˇ cuˇ yiˍ laˇ, laꞈ caˉ laˇ, teˇ ceuˬ le laˇ shu g'uˇ suhˍ hkui tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˉ ve mvuhˇmiˬ kawˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ca taˉ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hpaˆ-e leh, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ-e htawˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ i lawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 a te leh 50 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi, 17 hk'awꞈ-e ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ gaˬ-e ve awˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ lonˉ chaw ceuˬ lonˉ awˬ kaˬ lo yawˇ gaˬ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve chaw naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ teh-a ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ pon k'o, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw, G'uiˬsha htawˇ yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ teh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te tuˬ awˬ pon hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Daˍyeˍlaˆ, Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ, Aˍzaˍriˆ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'oˆ ve naˉ, yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Neˍhaˍmiˆ, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a maꞈ lonˉ g'a hpehꞈ leh jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'aˇ va g'a ve awˬ hoˉ naˬ g'a hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ leunˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ lawˉ ca ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ kaꞈ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw lehˬ, ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, venˇ hk'awꞈ chehˇ ve laˇ, hk'awꞈ hk'oˆ chehˇ ve laˇ, hk'awꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve ngaˬ hui hk'aw cawˬ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naˍ baˬ teˇ teh htaˇ, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ naˍ baˬ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chi awˬ nyi ma teˇ maˬ keu taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca chehˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ naˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh, pehˬ shaˉ lo te iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve awˬ lawn teˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ peuˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ a nyaˇ teˇ haˉ ngaˇ ca ve teˇ hkeh maˇ g'a. Ngaˇ ca ve kanˉ caˉ daꞈ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi hk'aw ngaˬ awˬ g'uiˬ hpuiˇ yoˬ. Hk'awꞈ cawˬ ve shiˍ ve, ngaˬ maˇ g'a k'oˆ leh nawˬ hk'e ve awˬ k'oˆ laˇ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Teˇ haˉ maˇ ca ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve pa taw yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ maˇ dawˬ leh awˬ nu teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ kaꞈ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ kaꞈ a laˬ hk'e, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e lawˬ lawˬ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'o, teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn htoꞈ ma law chi hk'e pa k'ai ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui geh lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chi, yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka nehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo k'ai leh ngaˇ k'awꞈ ca ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Peˍtruˆ paˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ g'aˇ cawˬ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ cawˇ pehˬ shaˉ lo te leh, yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ ngaˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve kuˬ piˇ ve, haw law k'oˍ ve laꞈ sha paˇ hpehˇ piˇ-a k'oˆ ve, hpehˇ keu piˇ-a leh, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve g'a mawˬ htaˇ, Yoˇhanˬ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve, Peˍtruˆ chaw teˇ pawˆ tiˉ aˉ poꞈ veuꞈ ve ceˇ. Yawˇ chi ngaˇ ca htaˇ k'oˆ nyiˇ te ve shawˍ le. Peˍtruˆ chi aˉ poꞈ veuꞈ sheˍ leh teˇ pawˆ tiˉ pehˬ shaˉ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ ma hpeˇ dawˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Maˍhtaˆ Maˍriˆ geh lo awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, naˬ leh suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ ve maˇ laˬ ve pa taw naˬ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ tuˬ-a ve awˇ nyi gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, tuˬ taˍ ve awˇ nyi gaˬ ve kaꞈ k'awꞈ te la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ laˬ ve awˬ te luˬ tuˬ hiˉ tuˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ laˬ kaꞈ, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo laˬ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ, paw hpeuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, k'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hkiˬ tuꞈ keuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ k'o suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hkehˇ la ve, na la ve, daꞈ la leh awˬ bon k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e pa k'ai ve law le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ bon g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ daꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ lehˬ 19:1 leh 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, Saˍkehˇ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ yonˍ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon laˇ, nyi ma co ha hpawˇ ve awˬ bon laˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon pawehˇ lonˉ te ve 50 pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui online awˬ hk'aw lo live stream te taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi leh bon hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve teˇ ceuˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ loˍ la ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh te leh nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve a hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ paˍ k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw a ve kaꞈ shaw deˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ kanˉ te ve chaw htawˇ kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ca htaˇ hehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ bon g'a tuˬ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ k'aw jaw lo teh piˇ ve k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ cawˇ k'ai leh daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ peꞈ laˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ peuˬ ve k'oˆ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ hk'aw yawˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va va-e te leh, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve kanˇ paˆ, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve, a shu yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ประสบการณ์ htaꞈ, experience teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, Liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw g'aꞈ paw sha jaˇ. Yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh yawˇ awˬ pa yaˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh hk'a bvuhˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ le, awˬ ha bvuhˬ a ve shawehˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve naˉ le. Mona Lisa ve awˬ ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e le ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a biˇ haꞈ shaˉ ve le, dollar awˬ laˬ awˬ laˬ hpfuhˇ ve bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo maꞈ yaˇ kuˬ ve hk'e le yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ maꞈ yaˇ g'a te tuˬ ve awˬ taˍ gaˬ la leh, maꞈ yaˇ ca te ve yoˬ. Awˬ bon maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw leh maꞈ yaˇ g'a te ve chaw maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a k'ai leh oˇ kaˬ lo aˬ miˍ shiˍ poˆ heuˆ sheˍ leh suh sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ geh lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laˬ ve, yaˇ nehˬ oˇ ve chi htoꞈ ma k'oˆ le, Shaˍ hteˇ lonˉ-oˬ, paw leˬ lonˉ, lawˇ paˇ lonˉ, nawˬ ve yaˇ paˍ a shaꞈ sho-e ve k'oˆ ve chaw, Ngaˬ shu naˆ bawˆ a te leh htawˇ mawˬ ve ngaˬ g'a poˬ tuˬ ngaˬ caꞈ baˬ laˇ leh, yawˇ hkanˍ yuˬ a ve pa taw aˬ miˍ shiˍ poˆ ve chaw yawˇ htaꞈ heuˆ e ve, ngaˬ g'a poˬ e ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ leuˇ chi pa taw, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ a ve hk'a shuˍ, ngaˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ha htaꞈ bvuhꞈ leh shawehˇ leh haꞈ shaˉ taˍ ve yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ ha oˇ ve piˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te a leh k'oꞈ e ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh, a shaꞈ teˇ lonˉ chi kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, mawˇ jeˬ chi ma ma ve cawˬ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh yawˇ kaꞈ naˬ naˬ leh awˬ leh meuˇ suh te ve teˇ yanˇ naˆ awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ maˇ heˆ, yawˇ ve suhˉ jehˬ kuiˬ lo tawˇ yaw tuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ aˉ teˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ aˉ le. Ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ laiˉ chi ma awˬ hk'oˆ hto ji leh hawˇ tuˬ yoˬ. A shu vuiˬ gaˇ ca vuiˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh hto ji taˉ leh, liꞈ bvuhꞈ tehꞈ taˉ leh suh ve, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ tuˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tcuh taˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ a shu hpu kuiˇ gaˬ k'o chi ve vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ nyi tiˍ yaˇ htaˇ, hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ha lonˉ chi ve laiˉ maˬ htaꞈ g'a tuˬ k'o hk'a biˇ hpoˆ laˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ te hawˉ awˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ ve yaˇ paˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha oˇ ve yaꞈ sheh htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yuˬ laˇ ve awˬ ha shawehˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ kaꞈ maˇ shawehˇ puiˉ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ pa taw, shuˍ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Chi pa taw awˬ ha chi teˇ maˬ a shu vuiˬ tuˬ le k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ vuiˬ, ngaˬ hui maˇ vuiˬ, ngaˬ hui maˇ vuiˬ, ngaˬ hui oˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ vuiˬ a k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ vuiˬ ve pa taw chi ve maˇ hawˇ k'o maˇ hpehꞈ, chi ve awˉ lawˉ g'a taˍ hawˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve, shaˍ hteˇ ve hko shaw shehˍ hpaˇ chi, oˇ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve awˬ ha vuiˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ 50 dollar vuiˬ a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu cawˬ sheˍ le, 50 dollar ceˇ teˇ g'aˇ vuiˬ a k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu a shu keu g'a le k'oˆ ve, keu g'a paˍ maˇ cawˬ. K'o k'o awˬ ha chi teˇ maˬ lehˬ, oˇ ve hpaˇ htaꞈ 50 dollar te leh hawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hpaˇ ca yuˬ la ve yoˬ. 50 dollar piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kaˬ lo shaˍ hteˇ lonˉ ve mawˇ hawˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ a ve chaw chi awˬ htaꞈ k'oˆ le, yaꞈ nyi shaˍ hteˇ lonˉ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ ve choˬ kaˬ lo jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ neˬ, shaˍ hteˇ mawˇ daꞈ jehˇ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ hawˇ tawˆ e sheˍ ve awˬ k'oˆ leh, laiˉ hkawˇ yaw tawˆ la htaˇ, shaˍ hteˇ lonˉ maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve, awˬ ha teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ chi ve hk'a peu-eˬ g'a hawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ ve awˬ ha htaꞈ vuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh shaˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ ve yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ ha chi nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ vuiˬ. Yaꞈ nyi hko shaw shehˍ hpaˇ chi yawˇ vuiˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ shaˍ hteˇ lonˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, hpu shi hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve hpehꞈ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Shaˍ hteˇ lonˉ ve yaˇ paˍ geh lo shaˍ hteˇ lonˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ keu taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˉ lawˉ peu ca cawˇ ve ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw a shu a k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ taˍ ve hk'e leuˉ leh k'awꞈ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ veuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a g'a vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ ve, chehˇ a cawˬ sha ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ ve awˬ bon awˬ kuiˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.